pead vaatama erinevaid gameplay'd ja täna tahaks mõelda välja valinud taas kord siis Kick-Ass Commandos PC mängu, mille ma sain enda siis Keymaileri poolt. Ja ma mängingi seda mängu siis Keymaileri nagu nimel, et teha neile kontenti vastavates mängudes, mida ma mulle kinkinud on. Ja muidugi tänaseks uudiseks on meil see ka, et Ubisoft jagab siis 30 päeva jooksul tasuta mänge või igasugust muid üllatusi ka. Kui te lähete ühele linkile, ma püüan seda linki siia jälle descriptionisse panna, aga see ei pruugi mul meelde jääda. Et siis 30, see on üks nagu isiklik kalender, seal on 30 seda nagu ava nagu või sildikest. Ja iga päevati peate ühe korra avama siis oma selle väikese sildikese sealt. Ja võite siis 30 päeva ja sul saad igasugud erinevaid kingitusi üllatusi. Mina olen näiteks saanud sealt praegu endale ühe mobiilimängu, mis on nagu tasuta nagu. Siis teisena sain neid nagu taustapilte nagu või nagu postreid nagu virtuaalpostreid, mis on väga ilusad, mõned pildid on ikka väga ilusad nagu. Siis kolmandana sai mingid lahedad videoklipid nagu, mida ma kindlasti võibolla kasutan nüüd YouTube videodes ja midagi taolist, et vaatab, mis ma enda videoklipide tegema hakkan. On kaks sukest lägedas videoklipi nagu. Aga jah, ma tean, et teie võibolla ei meeldi see Kick-Ass Commandos nii väga, aga ma mängin seda kiimele nimel, kuna nemad on mulle selle mängu kinkinud ja ma pean neile tegema kontenti ka, et uusi mänge enda siis saada juurde. Kustuses see Keymaili poolt on võimalik saada enda tasuta GTA Vita, aga kahjuks arvatavasti on siis neil need mängukoodid otsas ja praegu on GTA Vita mängukood ei saa küsida endale. Aga kõik muud mängud, Watch Dogs 2 kõik muudes on seal täitsa saadaval. Et kindlasti külastage ka Keymaili kodulehte ja vaadake üle need nõuded ja kui tahate, siis olete YouTuber või Twitchi streamida, siis tehke ka partnership ja hakkate saama tasuta mänge endale. Aga olgu peale, mis siin ikka pigal lobi seda, lähme pääsnik treeningusse. Ja jätkame siis Welcome to the Jungle. Ei oota. Ei mitte seda, nii, main menu. Tähendab, me lähme... Päästame blondi ära nagu. Ossa jummel, nii. Oh, nüüd on isegi hääl tagasi tulnud, väga hea. Ja need elud. Ja hakkane küll. Nii. Oh, bloody. Ai, ära tuli sinna. Vau. Elusid on mul vaja natukene juurde võtta, et siis kus sai ka elusid. Pagan enam ei saa, mis seal ikka. Ja tegelikult pole selle mängu mitte midagi viga. Ta on täitsa... Ei hea mäng. Nii, ja nüüd ma ei tea, kas ma siin jään kuidagi ellu või ei jää. Mul läks vaja kuskil jätagi elupakke või vaja saada. Paistab, et siin on mis kõik ära kulutatud. Nii. Kahju. Kui mul ka ei oleks sellest. Ai, ma astusin maa miini peale. No jah, juhtub. Jõukam.
come on, jäi kai, fuck. Nii väga hea. Olla poole. Nii, väga hea. Nüüd vaatame, kas me saame nagu selle siit elupakiga siia uute. Kusselis, oh väga hea, siit saame natuke elusid endale. Nii. Kas siin kuskil on elusid? Enam ma miini palastuda ei taha. Nii, päästame siis tema siit ära. Nii, väga hea. Saime siit natukene asju juurde endale. Noh, nii. Ai, appi. Oplodi. Nii, väga hea, blondi päästetud. Jätuke ilusid juurde. Nii, väga hea. Haudu peale. Tää on nii tältä peana ajan. Wow. Oot, mis on paimu? Ossa nyt. Ei, pagan küll. Noh, eks proovime siis uuesti. Olegi siin nii lihtne, kui ma arvasin. Ja ma mängin eliiti nagu mitte tavalis, vaid on eliit. Vaata, siin on ka mingit rahvast. Nii. Väga hea. Nüüd me otsin nende elusid kuskilt. Ja just siis, kui sa neid vajad, siis ei ole. Ei, oi, tegu leidsin mõned. Aga ma ei tea, kas mul oli kasu on. Oi, ma ahtusin jälle selle peale. Nii, et elu siit juures. Nii, väga hea. Eemalt me siit. Kõik vaenused, mis nüüd juhtus. Juures küll. Noh, teeme uuesti siis.
palla. Nii, väga hea. Nice. Nii, noh, lähme siis uuesti. Ma ei tea, mis me skoort siia panen. 5-4 või skoort. Oh, päris keeruline. Nii, väga hea. Nii, väga hea. Ossa, jess, nad lähtusid ise miinide peale. Nii, väga hea. Nii, elu, väga hea. Super, et me kuskil siit miini pihta ei läheks. Ossa pois. Siin on see tüüp, kes rakette viskab. Wow. Ettevaatust. Siin kus peab nüüd meed kiita olema ometigi. Jess, tegime ära. Promotion. You earned the new rank, Sergeant. You earned 2 more skill points to pimp out your commander. Continue. Nii, click me. Nii, you get more starting HP, reduces damage you take when hit. You shoot faster, you do more damage, half on seda on. Nii, paneme siis ikka damage ka juurde meile. Wow. Nii, paneks talle näiteks armorit juurde. Niimoodi. Ja siis teeme ära näiteks
Don't drop the soap. Vaatame siis seda missiooni. Wow, wow. Wow, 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 wow. Vastu võist, vastu võist. Tulge aga lähemale, tulge aga tulge. No, tule aga tule lähemale. Kuidas see saab siia lennata? See ei ole võimalik. Aga noh, juhu siis on võimalik. Väga hea, väga hea, laseme kõik õhku. Nüüd me vaatame, kas siin saab midagi teha. Ja baasi ära hävitada, väga tore. Oi, kui palju vaevusi siin on ikka. Ai. Oi, kui libe siin on, uupadi. Sellepärast lõisid ära pilla seepi maha. Oota, kuulge seepi. Oota, sina seep tulla ka siia. Tahan, et sa siia alla läheks, et ei võtta siin alla just. Ja siin aga. Eike, siia alla. Opladi. Super, super, super. Puhas, puhas, kõik on puhas. Jee, mission completed. Väga hea ja siin kohal me lõpetame siis selle gameplay ära. Tegin ära mõningad missioonid ja kohtume minna kohalt siin mängu Starscore. Pange like ja kõmme meie videoda, kui teile see meeldis.
ja tellige mu kanal, kui see veel juuri ei ole. Jagage minu kanal funksiooniga oma sõpra ja tuttavatele paljudele teistele, et minu kanal mu suur suuri vaatamine on veel toimub. Ning ma võin ka fanmeili saata fanmeadavasi leedis jaoks descriptionist või kui te vaatamata minu kanalid sotsiaalmeedia infos, mis on üleval paremalt ka nurgas, siis saate leiata minu PayPal donation nupu. Ja muidugi võime ka fanmeili saata, fanmeadavasi on siin all samult olemas. Family alla kulud siis kirjad, pildid, joonsed, plakid, üllatused ja muud, mida saate soovite. Family ama on siis special videos, milles on family üllatused. Ja muidugi jääge laine, ma kõnen juba paatini uus juttu, mida mida vaadata. Ja täna on kõiki subscriber, kes on mind subscribinud. Meil on olemas nüüd 350 subscriberit, 355 täpsemalt. 150 subscriberit veel ja siis on meil olemas 500 subscriberit, mida ma väga enda soomi saada. Seniks aga on nägemist, siis on esimest adventidele kõikidele head uute koonidat algust ja kohtume peatselt taas. No, ingun nalju.